Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 101, splikashon. Nos sa sigur ku David a skirbi e salmo aki, i nos por konosé algu mas di e kurason di David via di e salmo aki. David ta un hende hòmber hóben ku despues a bira rei. Anto David tabata ta un hende sumamente yená ku emoshon, hopi sentimental i afligí. Pero Dios ta su fortalesa, i esaki nos tin ku imitá tur dia di nobo, pa Dios ta nos fortalesa den tempu di aflikshon, den tempu di debilidat, den tur situashon. Den e salmo aki nos ta konosé e kurason di David un tiki mas. Nos sa e ora ei, na promé lugá ku e gusta kanta, di dos kos e stima bondat i hustisia di Dios, di tres kos e gusta pa su andá ta ireprochabel, e di kuater kos ta ku e gusta pa su konsenshi ta limpi. E di sinku kos ta e gusta pas. E di seis kos ta ku e no gusta maldat. E di shete kos ta ku e no gusta arogansia. E di ocho kos ta ku e ta stima fieldat i kompania di hende fiel i loyal. E di nuebe kos ta ku e gusta hende kondukta perfekto i ta buska eseinan pa trahadó. I e di dies kos ta e no ta gusta mentira, hende ku ta gaña. Pues e dies kosnan aki ta algun manera di e estilo di biba di David. Su karakter, su manera di ta, su manera di pensa, su manera di anda. Un hende ku ta gusta alegria, ku ta gusta kanta, un hende di pas, un hende ku ta papia bèrdat, un hende ku ta den hustisia, ta gusta bondat, un hende ku no ta gusta malu pero kosnan bon, un hende ku no ta arogante pero un hende humilde, un hende simpel, un hende ku ta fiel, un hende ku ta loyal, un hende ku ta gusta un kondukta perfekto. Un hende santu, un hende ku ta buska tambe hendenan pa trahadó, pa trape ku un kondukta perfekto, ku no ta gaña, ku no ta hasi otro daño, ku ta biba den bondat, ku un konsenshi limpi, un andá ireprochabel. Mi ta kere ta p'esei e tabata tin tantu éksito. Mi ta kere tambe ta p'esei e por a wanta dor di su alabansanan ke tabata duna Dios konstantemente di dia i anochi, meinta te mardugá, konstantemente, round the clock. E tabata tin Dios su bendishon i su grasia. I Dios tabata ta stim'ele i e tata un mucha mimá di Dios. Pasobra su kurason tabata anhelá bondat, su kurason tabata anhelá hustisia, su kurason tabata anhelá bèrdat, su kurason tabata ta anhelá perfekshon. I mi ta kere ta p'esei e tabata tin tantu éksito i Dios a elev'é. David a bira rei i tabata ke ta un kopia di e imágen di Dios, un kopia di e imágen di e Reino di Dios aki riba tera. David a ser ungí, untá tres biaha pa bira rei. E promé bia tabata ta ku Samuel a ungi David for yòn, den un forma di un profesia. Despues ora Saul a muri David a bira rei di e tribu di Huda na Hebron i despues di shete aña el a bira rei riba tur tribu di Israel. E kos aki ta algu masha grandi mes pa bo bira rei di tur e tribunan, e diesdos tribunan di Israel. Ta p'esei Dios a bendishon'é anto amplia su teritorio. David por a pensa hopi ki tipo di rei e ta bai bira. Anto den nos karera tambe, den nos bida tambe nos por pensa ki tipo di hende bo ke bira, ki tipo di mama, ki tipo di tata bo ke bira, ki tipo di kolega di trabou, ki tipo di shèf bo ke bira, ki tipo di. miembro di klup, lider di klup bo ke bira? Ki tipo di pastor bo ke bira? Ki tipo di sùr bo ke bira? Ki tipo di trahadó bo ke bira? Ki tipo di doño di trabou bo ke bira? Nos mester pensa e kos e kosnan aki. Ki tipo di yu bo ke bira? Ki tipo di amiga, amigu bo ke bira òf konosí, bisiña? Ki tipo di bisiña? Ki tipo di siudadano bo ke bira? Ki tipo di gobernante bo ke bira? Ki tipo di manehadó bo ke bira? Pensa riba e kosnan aki. Salmo 101 parse e promesa ku David a bisa kon lo e manehá su reino. Dios ta hustu i David tambe ke ta hustu. Dios ta bon i amabel, David tambe ke ta asina. Dios tin Dios tin e bondat den dje, David tambe ke ta asina. Dios ta un Dios di bèrdat, David tambe ke biba asina. David no ke biba den mentira. E ke pas, meskos ku Dios ta pas. David semper a keda di focus riba Dios i di focus riba e bida rekto i kon e ke pa su pueblo ta. E tabata ke trahadónan ku un aktuashon ireprochabel, un aktuashon perfekto. E tabata ta ke hendenan di bèrdat, no hendenan ku ta papia i hasi mentira. E tabata ta ke e hendenan di kondukta perfekto. Anto den e tes kosnan ku mi a menshoná bo kuminsá traha riba nan den bo mes bida. Ya bo bida tambe por prosperá, bai dilanti, elevá, bo bida tambe ta desaroyá i bo por sirbi un otro den spiritu i bèrdat. Pasobra einan nos tin ku yega, biba den spiritu i bèrdat. Pues, David a keda semper ku su focus riba Dios, i e tabata sa kon e ke pa su pueblo ta. El a deskribí kon e ke pa su hendenan ta, i e tabata ta ke e sirbidónan aki ku kondukta perfekto, el a deskribí esaki. Imitashon pa algu ku ta bon Ta hopi, hopi, hopi bon. Imitashon pa algu ku ta robes òf malu, mihó keda leu. Stòp ku e kos ei. Imitá prosperidat di Dios. Imitá tur e karakter eigenschapennan ku David tabata tin. Imitá lokual ku Dios ta para p'e. Anto lo bai bo semper bon. Dios bendishoná bo rikamente and have fun with the journey.